Natatapos ko lang kumain. Nagtatawag na, oh. Nagtatawag na siya, oh. You want to drink milk? Milk, milk, milk? Haha. Okay. Okay, okay. Okay. Muka, oh. Muka, oh. Lablab ng mommy yan. Lablab ito ng mommy. Ano yun? Ano yung pabilog-bilog na yun? Tumae pala, oh. Pag mga ganyan, oh. Nasaksihan ko, tumae. Kaka-change ko parang ng diaper, tumae. Pabilog-bilog niya, oh. Yan, gitubol yan. Oh, sure! Ba yun? Asus! Sige, popo. Ulo. Mm. Naka. Tumatay. Oh, pabilog-bilog, ah. Mm. Mm. Mm.